Tini phasal phungni damji tamo jorao buphang sakani kwlai khoroksa thwikha mung Sukubar Malakar nok Khowai Teliamura Maiganga amchaio. Puila Khowai Hangor sakhamnogo twlangjakmani phiyaba arono bini langma sachwi rikha. Patimung patikha Khowai Dolabil amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha naimwtharok tei Khowai Hangor sakhamnokni morgo riwi rohorkha. Tei naimwtharok kaisa mamla yago yachagwi rutukmungbo chengwi rikha. Tini postmortem paimani yagulo bini nukhungni borokni yago mangkwthwi yapharwi rohorjaknai. দাদার নাম কি? আপনার বাড়ি কোনখানে? হ্যাঁ। কটার সময় হয়েছে ঘটনাটা? ও, আধা ঘন্টা হইবে। কি নাম তাইনের? সুকুমার, সুকুমার কি তারে মালাকার নি? সুকুমার মালাকার। তো ডাক্তারে কি কইছে, তাইনে মারা গেছে? ডাক্তার তো কইছে কোন না। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.